Mae yna gannoedd y fideos gwirion, rhyfedd a newydd ar ein sianel YouTube ni, ac ar gael i'w gweld drwy'r byd i gyd. Ond be mae'n ffrindiau dros y dŵr yn feddwl o'r rhain? Wythnos dwytha, y gyntaf mewn cyfres newydd. Dwi'n edrych ymlaen at wylio Fan a Lawr. Dwi'n ôl. Robin ydy hwn, athro Saesneg sy'n dysgu'n Kuwait o boban. Reit. O, kidnapping? Ac yn cael ei herwgipio roedd DJs Elen a Mari. Scary. A... Does dim Wi-Fi, does dim central heating, obviously really scared. Hwn ta. Wel, mae'n eitha poblogaidd yno. Dwi'n cynfigenus. Nero gyda para. Hey, merchandise. Budget o lle. Hey, falle gwerthu hwn ar ôl y sioe. Dwi'n licio y tîm ma. Right, os dwi'n meddwl mi'n casgu ti fas, they can fuck off. Mae'r sleeping bag ma. Nes i gampo yn Morthmadog o mis Hydref diwetha. Trey McCain yn dod yr holl ffordd o Texas i aros yn port. Roedd hi'n bwrw henrhaeg iddo ffen. Oh my god, New York! Siopa! New York! Ers dwi'n meddwl fanna, dyfa fucking New York. Eich camp chi heddiw. Maen nhw'n mynd i deithio trwy Brydain. Mewn un diwrnod? Mi gymryd fwy na hynny. Ydw i fod gyrru hon? Ti'n mynd bwysio fan agwyd? Waw, fi moyn un. Oh gosh. Ceisiwch gyrru y traffordd Los Angeles bron pob diwrnod fel fi. Yn hollol dan, ond roedd ganddyn nhw restr siopa anarferol hefyd. Corff ar y rewl. Beth yw e, wywer? O, efo broga yw e. Na, tri eto. Mae'n lot o roadkill yn yr un o ddaleithia. Yn edrych fel lasagna. Daile boia. Wythnos dwytha hefyd, mi gawson ni dibs am grys tŷ gwahanol gan Llio. Ond, oedd hyn yn gyfarwydd i rai. Unwaith i gael hyn yn Glesons Textilia pan ni'n dap ffom 2 neu ffom 3 yn ysgol uwchradd. Cofio ni rhywbeth fyna'n ysgol feithrin. Hawdd i'w wneud. Mae hi'n neud hollol honest. Oh, waw. Mae yna rhywbeth mor 80au am hynny. Chi'n gallu talu fel 10 pint am un o'r ein yn y siop, so hwnna'n eitha defnyddiol. Pam fysai unrhyw'n strwyo Crys gwyn fel na? Dwi'm yn gwybod, ond mae yna ddigon o reswm i bawb wylio'r rhain eto a mwy ar sianel YouTube y lle. Fan a Lawr. Oce. Dwi'n dallt rwan.